Komunidade kontinua soe fo'er arbiru, maske governu monta ona lixeira iha fatin-fatin. Lixu iha kapitál Dili kontinua sai preokupasaun públiku, tanba populasaun aumenta, volume lixu mós aumenta, hodi halo lixu nakleker iha fatin-fatin, maske governu monta ona lixeira iha kada aldeia no fatin públiku sira, maibé maioria komunidade iha kapitál Dili seidauk hatene atu koloka lixu iha nia fatin. Tuir xefe suku Bidau Santana, hanesan autoridade lokál, nia fó ona orientasaun ba xefe aldeia sira atu bandu komunidade hodi labele soe lixu arbiru, maibé komunidade seidauk kumpre. Ha'u atu halo esklarese de'it kona-ba situasaun iha mota ibun ne'ebé iha aldeia Mota Clara nian, iha área Toko, suku Bidau Santana. Ha'u kuaze ke fó orientasaun ba xefe aldeia sira relasiona ho karta husi PAM, ne'e karta ida ita bolu be hanesan sirkulasaun ne'ebé maka hatún ona mai xefe suku sira atu orienta ba xefe aldeia sira atu fó informasaun ba komunidade sira oinsá atu tau lixu iha nia fatin, lixu ne'ebé maka antes ne'e ita-nia Ministériu Estatál haruka tun mai iha PAM munisípiu Dili hodi tau iha ida-idak nia área para atu nune'e para komunidade sira soe iha lixu fatin. Maibé ami atu bele hatete katak iha komunidade balu ne'ebé mak seidauk iha konsiénsia hanesan umanu, nafatin kontinua soe fo'er iha mota ibun. Abitante Rosalia de Araújo da Silva lamenta ho asaun komunidade nian ne'ebé soe lixu arbiru, hodi fó impaktu ba komunidade ne'ebé hela besik mota. Komunidade joven ha'u triste tebetebes, tanba bele fó prejudika ba komunidade sira ne'ebé hela besik iha arredór tasi sira-nian. Nafatin, karik nafatin komunidade sira soe lixu arbiru nafatin, sei fó afeta ba komunidade sira, bele hetan moras, bele iha inundasaun. Tuir observasaun GMN, komunidade ne'ebé hela iha área Bidau Santana kontinua soe fo'er iha mota laran, maske autoridade lokál bandu ona. Ekipa kobertura GMN.